Tiu estis la unua fojo en la historio de la Universalaj Kongresoj, kiun ni sukcesas okazigi la Universala Kongreso en Portugalio. Jam estis la tempo por havi ĉi tiun kongreson en Lisbono. La Universala Kongreso okazas la unuan fojon en Portugalio, kaj tiu estas grava momento por la portugala movado. En Lisbono la kongreso okazis en 4 malsamaj kongresejoj, en 4 malsamaj lokoj. Ni havis la inauguron en una la plej prestiĝaj spektaklejoj de Lisbono, Coliseo dos Recreios. Pledi por socia ŝanĝo estas unu afero. Praktiki socian ŝanĝon estas alia. Precipe kiam tiu ŝanĝo estas ankoraŭ tre minoritata elekto. Armenio per ĉiujn partoprenantojn interkompreniĝo kaj kore salutas nome de Benira socio nome de volundaj karaj rotam kaj konfesio Esperanto asocio estas el barato decidas akri presidente sukceso. Tio estas mia unua Universala Kongreso kaj mi fakte tre ŝatas ĝin. Mi tre ŝatas la programon, la prelegoj kaj tiel plu. Por mi UKO estas sufiĉe grava evento, ĉar ĝi estas la plej granda kun plej ampleksa programo, tre interesa kaj riĉa programo diversa. Kaj kompreneble la kongreseo mem estis tre taŭga, estis multaj sidlokoj. Mi pensis ke la kongresanoj vere ĝuis la kunestadon ĉi tie. Estas bela loko kun sufiĉe da spaco por ĉiuj kongresanoj por babili. Ni multe laboris, multe ĝuis dum UKO kaj la plej grava estas ke ni okazigis la ceremonion kiu festas tio 80-jariĝon. Tie ni invitis niaj prezidentoj, honoraj membroj, patronoj de tio kaj kongresanoj. Krom tio, ni ĉeestis komitanaj kunsidoj de UEA kaj dum la kunsido ni faris multaj proponoj. El la vidpunkto de UEA, ĝi estis tute grava kongreso, nia komitato en 3 diversaj kunsidoj renovigis nian kotizsistemon por la reta epoko, kaj faris ĝin ankaŭ pli justa, tiel ke homoj el malriĉaj landoj nun povas membriĝi pagante tre malaltan kotizon, kaj mi pensas ke tio nepre estas paŝo antaŭen al nia tutmondiĝo. Ni havis la internacian kongresan universitaton kun 9 bonegaj prelegoj. Fakte la aŭskultantoj pruvis tion, ĉar ili estas rekorde ĉeestitaj. Kaj la krono de tiu kongreso estas la IQ-libro. Unua fojo en la historio de IQ-libro ĝi vendiĝis komplete 100 ekzempleroj dum la kongreso. La varmegeco estas nepra temo. La varmo estas tiom forta ke mi estas iom malfacila nun. Oni jam havas tiel varman etoson en Universalaj Kongresoj. Ciam tuj mi pretas diri jes, por partopreni en kongres. Ciam tuj mi pretas diri jes, por partopreni en kongres. Se kelkaj celas al la dom, ripozi en la kampardom, aŭ iras al la famili. Tuj kiam estas ja feri, preferas mi laŭ interes la partoprenon en kongres. Ade de Boleno ĉe la mar, kongreson vidis ĉiu jar,
de la valoio de la montar, alvenas l'esperantistar. Et estas problemoi pri la man, voyages ni al Washington, au boycotto de lando bloc, ni iras al Vladivostok. Ciam tu mi pretas diri yes, por partopreni en congres. Ciam tu mi pretas diri yes, por partopreni en congres. Si calcai celas alla dorm, ripose en la campardom, au iras alla famili. Tui ciam esas ja feri, preferas mi lau interes, la partoprenen en congres. Estis elefanta la cotise en la congresso de Paris, malaperis tuta comitat en la congresso de Darmstadt. Logis ni en cooperative en la congrès de Tel Aviv, varmis multe tro l'atmosphère en la congrès de Bonaire. Ciam tu mi pretas diri yes, por partopreni en congres. Ciam tu mi pretas diri yes, por partopreni en congres. Loca gruppo de la Pape Infan en la congres del Vatican. Ciam tu mi pretas diri yes, por partopreni en congres. Ciam tu mi pretas diri yes, por partopreni en congres. La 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 la. Tio kion mi vidis la kongreso estis tre sukcesa el kultura vidpunkto. Temas pri la ĉefa evento de la jaro de la Esperanta kulturo. La muzikeroe do vere estas granda elekto. Mia concerto estis tre agrabla momento. Vidi la mondon di supreme, dono splida mal pesemo. Mi venis speciale kun miaj kunlaborantoj por organizi la futbal matchon kaj ni ludis kontraŭ loka teamo el Portugalio. Malgraŭ nia malvenko ni enmetis golon kaj la pogantaro multe ĝuis la etoson, ankaŭ la alia teamo ĝuis la etoson. Mi vidis en ĉi tiu Universala Kongreso la unua fojo novajn esperantistoj el Portugalio, kiujn mi ne konis. Ili eksciis pri la uko, aperis kaj tuj pretis helpi. Portugaloj estas tre afablaj. Mi neniam havis problemon. Tre varman akcepton de portugalanoj. No, verŝajne tie karaktero estas. Mi taksas la urbon tre bela, kaj estas multe da konstruaĵoj malnovaj kaj kelkaj iom pli novaj, do vi vere povas kompari arkitekturon. Mi dirus ke Lisbono estas tre interesa bella urbo, con multaj vidindaĵoj. Estis granda plezuro, ni sentis ke ni faris ion belan kaj ĝojiga, do la homoj ŝatis ĝin, ili konis Portugalion, ili multaj mencias la eblecon reveni kaj viziti nin denove. Tio estas tre kontentiga, do ni estas feliĉaj pro tio. Aparte al mi tre plaĉas ke venis tre multaj homoj
kaj mi renkontis multajn malnovajn amikojn kaj renkontis ankaŭ multe novajn amikojn. Mi neniam vidis iun aranĝon kun tiu granda nombro da personoj. Do por mi estas io nova por mi kaj mi esperas ke eĉ ni sukcesos ankaŭ fari ion tian en Afriko. Jen pro tio mi consideras que universalaj kongresoj, almenaŭ por mi, estas tre gravaj kaj daŭros kaj ankoraŭ estos tre gravaj por la esperantistoj. Cantas mi al tuta mondo, in mia mondo cantas mi, con la volo pri vojaĝo. Malgraŭ pesimismo de multaj, laŭ mi tiu ĉi uko denove montras la forton de vera fizika kunesto, ke la homoj kiuj ofte nun perceptas Esperanton kiel iun retan aferon, kiel ion per kiu vi ja povas komuniki, sed ne nepre fizike, ili nun denove sentas sin kiel familio, iras fani por la Esperanta futbalteamo, kune ŝvitas, kune aplaŭdas, faras multajn aferojn kune. Mi kun vi al mond internacia lingvo plia kon mi kun vi. Dank al tiu ĉi kongreso oni povis vidi ke tamen la universalaj kongresoj ja estas maniero disvastigi nian lingvon kaj ankaŭ la movadon. Cantas mi al tuta mondo, il mia mondo cantas mi, con la volo pri vojaĝo. Credas ke laŭ la ĝenerala impreso oni sukcesis okazigi sufiĉe bonan kongreson, do tio estas agrabla. Al mond internacia lingvo plia kon mi kun vi. Mi salutas vin, tamen estas bonega kongreso Lisbona. Dankon.